Det er jo godt búin að skrifa undir IPA, hvað okkur í IPA, kannski ekki? Mér finnst það spennandi verkefni. Ég hlakka til að vinna með Sigaraga. Ég held að hljóta að vera svona almenn spenna bara að fá hann í Pepsi-deildina. Og þetta er gott lið og ég held að vera bara mjög gaman. Var erfitt að yfirgefa Breiðablik? Bara já og nei, sko. Það er náttúrulega annan eins hópa fagmönnum er erfitt að finna, sko. En það var svona bara komin tíma á þetta og það var aldrei neitt annað í stöðunni, hvorki held ég minni hálfu né Breiðabliks að halda því áfram. Það var frábært árið 2010, kannski erum að síðustu 2 ár verið aðeins erfiðari. Já, það hefur verið svona minna að gera hjá manni inn á vellinum, þannig að það er svona bara eins og gengur og nú er bara að rífa sig upp aftur og byrja vel með IPVF. Siggi er alltaf að koma inn í félagslega þjálfun núna, hefur þú trú á honum? Já, ég hef mikla trú á honum. Ég held að það sem að hann hefur gert með kvennalandsliðið, ég held að það sýnir alveg það sem að hann getur gert. Og þið náttúrulega lékuð ekki saman í KR? Jú, nákvæmlega. Það voru góðu tíma líka. Tókum hann 2 titla held í saman og hérna, þannig að ég hef góða reynsla á honum. Skrifandi 3 ára samning, hvað vonast þetta svona til að afreka á þessum 3 árum? Ég vonast allavega til þess að hjálpa liðinu að komast í Evrópukeppni til að byrja með allavega. En svona allar að flytja til liðið að vera inn í bænum og fer svo bara á sumrin? Allavega í vetur þá byrja ég að vera í bænum og fer síðan í sumarlagi og svo sér maður bara hvernig framhaldið verður. Þú ert ekkert hrættu við það að flytja út á land? Nei, ég bara hlakka mjög mikið til. Ég held að það veri gaman að vera hérna í Eyjum, fara með familjuna og ég held að við munum hafa bara mjög hugulegt.